Kolose 3 ayat 14 sampai 15. Dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Kalau hari ini naposo marga Batak se-Kota Batam bisa berulang tahun yang keenam, sadarilah, ya, saudara berarti hebat. Kenapa hebat? Saya mau saksikan. Kalau hari ini, ya, kita bisa berulang tahun yang keenam, itu kasih karunia. Berarti orang-orang yang ada di dalam BPH ini orang-orang hebat. Katakan orang-orang hebat. Mana ketua BPH-nya? Marga Manik, ya. Tadi saya tanya, namanya Darwin Manik. Ya. Bisa memimpin naposo-naposo marga Batak se-Kota Batam. Kalau nggak hebat, nggak bisa. Ya. Jadi kalau hari ini kita bisa berulang tahun, kita masih bisa eksis, saya percaya karena kita memiliki kesatuan hati. Sama seperti tema kita, yaitu hot di bagasan sada hot. Memiliki kesatuan, tetap dalam kesatuan kita. Kalau tidak memiliki kesatuan hati kita, sama seperti yang dikatakan abang tadi, bubar. Tapi hari ini kita bisa berulang tahun yang keenam, itu sudah hebat. Perlu dipertahankan dan perlu ditingkatkan lagi. Kenapa bisa masih bertahan? Karena saya percaya pasti semua BPH ini memiliki kesatuan hati. Katakan kiri kananmu, kesatuan hati. Ya, pertanyaannya, apa yang mendasari dari kesatuan hati itu? Kasihlah yang mendasari sampai kita bisa ada sampai hari ini. Kasihlah yang menyatukan kita, kasihlah yang menguatkan kita sampai hari ini, sehingga kita bisa berulang tahun yang keenam. Kenapa harus kasih? Karena kasih itulah yang akan menyatukan segala perbedaan. Dengar baik-baik, 33 marga Batak ni naposo ini, masing-masing ini memiliki perbedaan latar belakang, ya, status sosial, pendidikan. Mungkin dari naposo ini ada yang S1, ada yang S2, ada yang S3. Memiliki latar belakang yang berbeda. Dan perbedaan itu akan dapat menimbulkan konflik. Supaya konflik itu bisa diredam, ada caranya, yaitu harus memiliki kasih. Sataon nunga be salpu, saposo ni hi Jadi tama situtu mandok mauliate do hita tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa. Di siala asi dohot holong ni rohana na tongtong mandongani hita, sian bagasta be boi hita taripar tu inganan on, i ma na marbonsir ma i di pesta ulang tahun parsadaan ni BPH Naposo Marga Batak se-Kota Batam. Na huparsangapi hami dison, natuatua nami, Amang Pandita, suang songon i nang Ketua BPH dan jajarannya, suang songon i natuatua nami na ro sian perwakilan setiap marga. Suang songon i tong na hinaholongan nami angka undangan na sian perwakilan ni punguan naposo na bergabung di parsadaanta. Selamat hari Minggu ma dan selamat datang ma di hamu angka lae ito. Jadi nion ma hami BPH, BPH inti ma di kepanitiaan, mandok mauliate tu hamu saluhutna natuatua nami, suang songon i ketua, suang songon i BPH inti, BPH ni parsadaanta, dohot tu hamu sude na ro apala di partingkian on, mauliate godang situtu sipasahaton nami tu hamuna angka lae ito, nian molo binereng do sian na mamungka kepanitiaan sahat tu na naeng hari hana ma, na maila tangis do iba memang. Alai pos roha, asi roha ni Tuhan, boi rap hita hundul dison, i ma na merayahon acara on, sudena i ndang ala ni gogo ni panitia. Alai sudena i ala ni holongmuna do angka lae ito na mangalean rohamuna tu partungkoanta on, boi mardalan acaranta on sahat tu saonari. Tongtong taboan di bagas tangiangta, alana godang dope acara naeng sipatupaonta, anggiat ma nian dilean ari na tiur dohot ari na denggan, boi mardalan acaranta i sahat tu na laho simpul annon. Kepanitiaan, hurang lobi nangkiningan sian na mamulai sahat tu partingkian on, adong hami penyambut nami sian panitia di pangalangka nami, di pamereng nami, jumolo hami mangido maaf tu hita saluhutna, so tung gabe i annon mangorui las ni rohanta apala di sadari on. Sahali nai hupasahat, selamat dan sukses ma atas perayaan pesta ulang tahun Parsadaan BPH Naposo Marga Batak se-Kota Batam na paonom taonhon, anggiat ma lam tu suksesna, lam tu solidna, lam tu majuna ma hita tu joloan ni ari. Songon nidok ni hata ketua nangkin, ketua umum, zaman mulai maju, budayamu jangan tinggalkan inna. Kita junjung budaya Batak, sekalipun kita berada di zaman digitalisasi yang sangat modern. Sekian dan terima kasih. Mauliate, horas, horas, horas. Horas. Ya, selamat hari Minggu ma tu hita parjolona. Mauliate godang ma tutu tadok tu Tuhanta i, boi do denggan mardalan acara on, jala anggiat ma tutu dilean Tuhan annon ari na tiur, ari na denggan, boi simpul ulaonta on di bagas las ni roha. Suang songon i pe tu panitia nami, tongtong do mandok mauliate godang hami, i ma di usaha dohot kerja kerasmuna, ala ni usahamuna do boi tong mardalan acaranta on. Molo tung pe adong angka na hurang lobi selama di kepanitiaan berbeda pendapat, biasa do i. Alai puji Tuhan, las roha torop do di acaranta on, anggiat ma sahat tu na simpul annon ndang adong angka halangan. Saya sebagai sekretaris dalam Parsadaan BPH Naposo Marga Batak mengucapkan selamat ulang tahun untuk kita semua, teman-teman BPH, teman-teman Naposo marga-marga Batak yang ada di Kota Batam, terkhusus untuk panitia pesta perayaan hari ini, kami sebagai BPH Inti mengucapkan terima kasih banyak atas usaha dan kerja kerasnya hingga saat ini kita ada di tempat ini, kita melaksanakan acara perayaan ulang tahun kita. Harapannya semoga kita semua marga-marga yang ada di Pulau Batam ini menjadi punguan marga yang solid, saling mengenal satu sama lain. Satu pesanku, lakukan segala sesuatu dengan ikhlas. Jika segala sesuatu dilakukan dengan ikhlas, semua pasti bisa teratasi. Mauliate, selamat tahun baru, horas ma di hita saluhutna. Pangidoanta tu hita saluhutna, pangidoan nami. unang marnaloja hamu laho mangembanghon di partungkoanta on. Molo naposo i generasi muda ingkon semangat do, pantang menyerah. Jadi harapanku ke depan tu hita saluhutna, 33 punguan yang bergabung di Parsadaan BPH Naposo Marga Batak. Tentunya marga-marganya molo dijumlahon adong do ratusan. Alana 33 punguan do na masuk. Jadi di sada punguan i adong do pitu marga, adong do 28 marga, adong do 64. Hira songon i do teknisna, amang. Jadi ndang godang hata sidohononku tu hita saluhutna. Asa songon hata ni natuatua ma sidohononku: Balintang ma pagabe, tumundalhon sitaloan. Arinta ma luhut gabe, molo marsipaolooloan. Timbo inna tiang ni sopo, alai umtimbo do tiang ni jabu na margorga. Timbo goarta naposo, jala bolon ma dapotta pasupasu sian Amanta Debata. Jadi anggiat tutu dilehon Tuhan ma hita saluhutna, songon hata ni natuatua ma dohononku: Marsiaminaminan ma songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan ma songon suhat ni robean, mangulahon ma sada pangkilalaon, asa marujung ma songon dolok, marparbue ma songon rura. Dapot ma na niluluanta, jumpang ma na nijalaanta. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat ma tutu hita BPH Naposo Marga Batak tu parhorasan, nang sahat ma tu panggabean. Eme ni Tambatua ma parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua, sude ma hita diparorot. Holan on do na boi pasahat sambutan hata na jempek tu hita saluhutna. Mauliate mardongan las ni roha. Horas, horas, horas. Jadi molo anggo sidohononku di apala partingkian on, di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on, mandok mauliate do tu Debata, alana sian ahu mulai ketua Parsadaan BPH ndang dope hea mamungka gondang. Anggo sahali on memang luar biasa berkat Tuhan, sangat tarida do kerja keras ni ketua Parsadaan BPH Darwin Manik, asa talean khusus tepuk tangan tu ketua i. Jala ndang marisuang do i di sude angka kerja keras ni kepanitiaan dohot jajaranna. Jadi denggan tapungka ulaon on, sai anggiat ma nian siap pangidoannami, marsitogutogu hita, marsibetabetaan, rap pasingkophon dohot denggan. Asa unang adong na humurang. Molo tung na adong pe na humurang, ba di na hurang ni rap manambai hita. Molo tung na lobi rap marbagi hita. I do tong. Jadi molo hata sian ahu holan hata mauliate do tu panitia di haradeon partingkian na pinasahatna tu hami sebagai tim penasehat, selebihna pasingkophon hatangku hupasahat ma tu moderator. Baen hamu, amang. Siap godang unek-unek on ninna di bagasan parsadaan. Jadi tuangkan saat ini. Unang adong be iboan taripar tu bulan na lewat. Iya, jadi boi dope waktu apala 35 jam nai. Gabe do? Gabe, gabe. Ui do, ndang hatangku nai. Jadi horas ma di hita saluhutna. Horas. Syalom. Syalom. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Kali-kali ndang mangan dope roha. Iya. Jumolo na pinasangapan. Jajaran ni angka natuatua nami saluhutna na adong di jolo. Tarlumobi di amang pandita. Nang songon i di hamuna angka dongan nami saluhutna na ro sian tiap-tiap punguan masing-masing. Ahu ndang ganjang sidohononku, hanya satu pesan. Di hamuna na ro di apala di tingki on, saya meminta dukung hamu ma angka BPH intinta na adong di punguan. Dibaen nasida angka na uli na denggan di parsaoran i ma na dipatupa di apala partingkian on, i ma parsadaan ni BPH Naposo Marga Batak, ndang na laho tu nasida i. Na laho tu punguanta ganup marsada-sada do i. Jadi di bagas partingkian on pe tutu, mauliate ma tong tadok tu Tuhan, tarlumobi songon nidok ni angka panitia nangkaningan, ketua panitia ataupun ketua BPH, memang susah do membentuk kepanitiaan on, tarlumobi sampai dengan saat ini sangat susah memang mempersatukan orang Batak ini. Alai on ma na terjadi, boi do sukses tapadomu sude, bahkan boi tapatupa perayaan ulang tahun perdana sude BPH jajaran naposo marga Batak na adong di Kota Batam. Sangat antusias hita dengan hal ini, alana molo songon pesta-pesta marganta biasa itu sudah lumrah. Alai molo untuk mempersatukan semua punguan itu sangat luar biasa. Jadi tepuk tangan ma jo hita di ketua BPH-ta, tu Tulang Darwin Manik. Iya. Suang songon i tepuk tangan ma jo hita sahali nai tu panitia pesta ulang tahun. Jadi ndang pola godang be hata sidohonon sian hami mewakili anak, anggiat ma tutu mardalan dohot denggan ulaonta di bagasan sadari on, suang songon i angka ontanganta be, marlas ni roha ma mandohoti ulaonta di bagasan sadari on. Sehingga ma tutu BPH marga Batak semakin solid, semakin kompak, jala semakin berdikari ke depannya. Sehingga ma hita sesama BPH boi saling mengasihi, saling mendukung, jala satahi saoloan. Nang di angka natuatua nami na adong pe di partingkian on, mandokkon mauliate do hami tu halak bapa nami nang sude na adong dison nang mangalean tingki. Songon i ma na boi hata dipasahat hami, mauliate. Alai ketika terjadi masalah di tengah-tengah marga Batak sama marga Batak, langsung marsibaparang, marsitolpengan. Untuk apa ada wadah itu? Molo tong do iba ula-ula na songon on. Amang Pandeta nangkin kutip, ciptakanlah kasih itu. Kasih itu, holong itu. Tunjukkan bahwa kau, bahwa kita ini, kami ini adalah generasi penerus di marga-marga Batak yang ada di Kota Batam secara khusus, harus bisa ditunjukkan. Maila hita di hamu angka ianakhon nami saluhutna, molo marguluti hita, marbadai hita sama-sama hita. Minum tuak igo do tuak, tongkin na marsilemparan dohot galas, marsarsarang, marsohot di kantor polisi, mardame di kantor polisi, maila hita. Secara khusus dison, alani balga ni roha ni amanta ketua umum ni Si Raja Oloan sedunia, amanta Tarida Sinambela. Sengaja nasida hadir dison ala kebetulan nasida adong di Batam. On songon kesempatan memang na luar biasa dan sada kebanggaan di tonga-tonga ni perayaan ulang tahun BPH marga Batak na adong apalagi di tingki on. Molo ketua umum nami on, jarang do on boi hadir di sada tempat, alana sibuk do, alana taboto molo hutana di dao do hutana. Alai kebetulan kesempatan on ro nasida, mudah-mudahan ma rupani sian hami, dohonon nami sebagai penasehat, sebagai Si Raja Oloan Kota Batam, dohot mewakili natuatua na adong di Kota Batam on, mungkin sarupa do saluhutna pangkirimon ni natuatua na adong di Kota Batam tu angka ianakhonna, asa dipatupa angka hamu ianakhon nami ma punguan on, generasi muda Si Raja Oloan, generasi muda marga Batak na adong di Kota Batam on, yang lebih baik, yang sudah baik harus lebih baik. Itu harapan. Karena apa? Bahwa sude do hita nampuna haporseaon, ingkon unang ma nian holan simbolis. Kita harus tunjukkan kepada masyarakat umum di Kota Batam bahwa kita bisa, bahwa kita mampu, bahwa kita ikut mengawal dari kemajuan dan perkembangan pembangunan Kota Batam. I ma na boi hupasahat hami, selamat ulang tahun kepada BPH marga Batak na adong di Kota Batam, tetap solid, kompak, dan tetap rendah hati, bersatu dalam melakukan segala hal dengan kebersamaan yang solid. Hari ini saya sangat bangga. Baru di Batam ini bisa bersatu marga-marga pemuda naposo na adong di luat portibi on. Baru di Batam ini. Di daerah-daerah lain kan hanya marga-marga ya. Kayak di Batam ini ada punguan generasi muda Si Raja Oloan. Generasi muda Si Raja Oloan 34 kepengurusan di Indonesia ini. Nah, tapi hari ini secara keseluruhan, Amang Pendeta bilang tadi bahwa masih kurang banyak ini marga-marga ini, katanya. Menurut saya sudah mencapai 80%, Amang Pendeta. Kenapa? Marga yang paling banyak Parna, 83 marga. Itu baru Parna. 83 marga. Si Raja Oloan, kami-kami ini 39 marga. Dan marga-marga lain lagi. Jadi, harapan saya, Pada kesempatan yang berbahagia ini saya ucapkan selamat ulang tahun ke-6 BPH Naposo Kota Batam. Mudah-mudahan ke depannya semakin sukses dan semakin berjaya. Dan harapan kita untuk tahun 2026, ya, tolong dibuat yang lebih besar lagi. Diundang saya, hadir saya. Ya. Nah, kalau perlu, nah, kebetulan saya di Batam ini, ya, banyak rekan-rekan saya, ya. Karena saya dulu di sini Dandim yang kedua lah, komandan Kodim kedua saya di Pulau Batam ini. Jadi teringat ini sudah luar biasa nih, Pak Pendeta Batam. Nah, BPH, harapan kami orang tua, apakah ada nilai tambahnya kepengurusan ini? Ada nilai tambah enggak? Apa yang sudah diperbuat? Saya yakin pasti ada, ya, yang diperbuat, ya, nilai tambahnya pasti banyak. Tapi harapan kita seluruh orang-orang Batak ini, mari saling bahu-membahu, dukung-mendukung. Unang tabaen songon na adong na di ibona pasogit, ima na didokkonna karakter hotel. Hosom, elat, teal. Molo adong na baju, paroa-roa. Adong imana songon na sombong. Ya. Adong sangkuna songon na teal. Ingkon tamago. Mudah-mudahan di Batam ini karakter itu hilang, nggak dibawa lagi karakter dari bona pasogit. Itu kuncinya kalau orang Batak. Orang Batak cukup potensial di seluruh dunia ini, memiliki karakter dan pengetahuan yang luar biasa. Cuma hanya satu penyakitnya, Amang Pandita ini. Hotel itu, hosom, elat, teal, harus dihilangkan.